Хъомылгӕнӕг, чиныг бонты уаг, чиныг ахуыргӕнӕг, чиныг рухсвӕндаг. Адӕймаг цы хӕстӕ сфӕлдыста, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕр, сӕ зынаргъдӕр ӕмӕ сӕ диссагдӕр чиныг у. Уыцы хӕзнатӕ кӕй къухы ис, уымӕн йӕ зӕрдӕ у дзаг, йӕ зонд рухс, йӕ ныфс фидар. Чиныг у зонындзинӕдты къӕбиц. Адӕймаг хорзӕй цы базоны, иронау дзурын, фыссын, кӕсын, хъуыды кӕнын, уыдон иуылдӕр чиныджы руаджы сты. Чиныг комкоммӕ баст у не взагимӕ. Чиныг ӕвзаг ӕмӕ адӕмӕн кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕнӕн нӕй. Чиныджы фӕрцы аныгъуылӕм царды диссаджы дуне. Мах, паддзахадон телерадиокомпани Иры журналисттӕ Асаты Ванда, Сабанты Мадинӕ дӕ размӕ хӕссӕм проект «Кӕсӕм иумӕ». Оххай, цы кӕнон, зӕхх, оххай, цы ма кӕнон? Хетӕджы Уастырджи, табу дӕхицӕн! Де фсургъы бӕрцӕй мын иу сыгъзӕрин ӕрду, ме взӕр фӕндырӕн куы ратонис хъисӕн. Оххай, цы кӕнон, зӕгъ, оххай, цы ма кӕнон? Чи дӕ, мӕ уарзон, мӕ хӕлар, мӕ бӕстон? Худгӕ мыл ма фӕкӕ, азӕм мӕм ма бадар. Ме взӕр фӕндырӕй та исты куы сцӕгъдон. Адӕм ӕмхуызон кӕм не сты ӕппӕлынмӕ. Дзурынц, ӕвзӕр, дам, ӕппӕлы йӕхицӕй. Хорзӕй фӕзӕгъынц, ӕппӕлы йӕ туджджынӕй. Чи та йӕ фыдӕлтӕй, чи та йӕ чындзӕй. Цӕй-ма, цы кӕнон, зӕгъ, цӕй-ма, цы дын кӕнон? Чи дӕ, мӕ иубӕстон, байхъус мӕм цадӕг. Цалынмӕ искуы мӕхицӕй дын раппӕлон, бакомӕд мӕ уал мӕ фыдӕлты кадӕг. Раджы зӕгъон, ӕмӕ раджы куыд уыдаид. Иууыл раджы зӕгъон, ӕмӕ сайддӕр. Ӕз ныр мӕхӕдӕг йӕ дӕсӕм фыды фырттӕй сегасӕй сӕфтдӕр, мӕгуырдӕр, ӕгаддӕр. Махӕн йӕ рӕстӕг Мамайы рӕстӕджимӕ иумӕ нымайӕм нӕ хохаг нымадӕй. Рагӕй-ӕрӕгӕй йӕ фӕстӕ фӕцардыстӕм мах дӕр, йӕ мыггаг, йӕ номӕй, йӕ кадӕй. Цӕй-ма цы кӕнон, зӕгъ, цӕй-ма, цы дын кӕнон? Чи дӕ, мӕ хӕлар, ӕрбайхъус мӕм цадӕг. Ме взӕр фӕндырӕй куыд зона, куыд арӕхса, афтӕ дын дзурдзӕн нӕ Хетӕджы кадӕг. Дола Хъубонӕй дом, Сау денджызы былмӕ, Олон фӕтӕрынц Момойы ӕфсӕдтӕ. Тугӕй сыр-сырхид, Хъубоны дун одордто. Соккодӕхтӕй дзы ныббодтысты мӕрдтӕ. Бирӕ хъӕботыр лӕппутӕ дзы розындис, бирӕ дзы ссордто ӕнофун йӕ мӕлӕт. Чи мо дзы боззоди, уыдон сӕ хӕдзӕрттӕм зоргӕ ӕрбоцӕуынц семӕ сӕ тӕлӕт. Сегосы розӕй Инолы ӕртӕ фырты, Бойслан, Осланбег, сӕ кӕстӕртӕ Хетӕг. Семӕ сӕ фыды нӕ оохтой лӕппутӕ, бозӕрундтондӕ сӕттыйл йӕхӕдӕг. Боззод ӕнӕборы, мо фӕхудинёг ут, зогъто сын, ноуӕд мын дудуй уӕ сӕртӕ. Мо тӕрс, нӕ фыды хой, зогътуй, Цӕгъойрогӕн, мохтау нӕ ротдзыстӕм дорныл дӕ зӕрдӕ. Се ууӕнк нӕ фӕсайдтой. Хӕстӕн йӕ астӕуты размӕ лӕбурдтой сӕ бӕхтӕ фӕранктау. Арӕхст хӕцӕнгӕрзтӕй калдтой ӕрттывтытӕ ӕртӕ барӕджы дӕр арвы цӕхӕртау. Се фсӕдтӕ дӕр ма сӕ хил кӕм аууӕрстой. Уалдзыгон зӕйау Мамайы ӕфсӕдтыл иу гуыпп фӕкодтой, сӕ быны сӕ афсӕрстой. Лидзӕг куы фесты, уӕд гьӕйда сӕ фӕдыл! Иу абоны цъӕхӕй, иу иннӕ абонмӕ никуы фӕцух сты адӕм сӕ хӕстӕй. Алан Мамайӕн йӕ уӕлвӕд фӕцыдысты, цалынмӕ се знаг нӕ ахызт сӕ бӕстӕй. Бирӕ фӕкалдтой ӕнӕвгъау йӕ адӕмӕй. Бирӕ азиаг хӕзнатӕ сыл бафтыд. Гъеныр ӕрбаздӕхынц хъӕлдзӕгӕй, барджынӕй, Дӕлӕ сӕ тырыса рагъӕй ӕрбазынд. Хъӕуты цыдӕриддӕр баззадмӕ змӕлгӕйӕ, лӕгтӕй та чи уыд, чи айдагъ зӕрӕдтӕ. Дардӕй сӕ размӕ цыдысты хӕлӕфгӕнгӕ, дзӕгъӕлы уагътой сӕ фӕрныг хӕдзӕрттӕ. Чи та Иналы хъӕумӕ тындзы рагацау, алчи фӕраздӕронӕй йӕ уд хъары. Акӕс, сывӕллонӕй усӕй, чындздзон чызгӕй. Хъӕуы дӕрвӕд быдыр хъулӕттӕ дары. Уӕлӕ Инал дӕр йӕ урс бӕхыл рацӕуы, йемӕ йӕ зӕронд, йӕ фӕлтӕрд ӕмгӕрттӕ. Иу йе мсӕрон Султан, иу абагъазаг кънйаз. Таубитӕ, хантӕ, ӕнӕуи ӕлдӕрттӕ. Дугъы обаумӕ куыддӕриддӕр рахӕццӕ, афтӕ йӕм йе фсӕдты зарын ӕрбайхъуыст. Февзыста бӕхмӕ, цӕргӕсау йӕ обаумӕ. Сдавта йӕ саулохаг, бӕхӕй уым рахызт. Уалдзыгон кӕрдӕгыл гауыз ӕрытыдтой, гауыз уӕлӕртӕ туркаг базы. Уӕллаг Султанӕн, Иналӕн йӕ дӕллаг фарс, дӕллаг Базбаци абазихаг кънязы. Сбадтысты се ртӕ дӕр, фидауц фӕсивӕдау дардыл уырдыг лӕууынц иннӕ зӕрӕдтӕ. Уалынмӕ быдыр нынкъуысти, нызмӕлыди, ӕсхӕццӕ сты обаумӕ аланты фсӕдтӕ. Рассӕррӕтт ластой Иналы ӕртӕ фырты бӕхтӕй. Сӕ бӕхтӕ сӕ кӕстӕртӕм радтой, балӕууыдысты сӕ фыды раз. Уазджытӕн загътой саламтӕ, уӕ бон хорз сын загътой. Гас цӕут, гас цӕут, загътой сын хистӕртӕ, тагъд фездӕхтыстут. Куыд фӕци уӕ фӕндаг? Табу нӕ дауджытӕн, загъта сын хъӕлдзӕгӕй Биаслан, нӕ бирӕгъӕн асаст йӕ дӕндаг. Хӕсты хабӕрттӕ сӕ сӕрӕй сӕ кӕронмӕ арӕхсгӕ радзырдта Биаслан фӕд-фӕдыл. Ардыгӕй фӕстӕмӕ загъта нӕ тыхгӕнӕг басомы кӕндзӕн мыггагы тӕлӕтыл. Иуыл цыдӕриддӕр ласта йӕ чырӕты алы хӕцӕнгарзӕй, алы хӕзнатӕй, махмӕ ӕрхаудтой. Йӕхӕдӕг тыхтухӕнӕй фервӕзт, фӕлыгъди ӕгадӕй, уырднадӕй. Йе фсӕдтӕй госчизод уыдон йӕхицӕн дӕр нал уисӕн кодтой фӕстагмӕ Мамайӕн. Чи нӕм йӕхӕдӕг лыгъд, кӕй та тыххӕй раластам, бахъӕудзысты нӕ ӕппынфӕстаг найӕн. Чи сӕ фӕуыдзӕн дзырд афӕдзӕй-афӕдзмӕ, не фсӕдты диссӕгтӕ сегас нӕ сердӕг, ноджы уыдонӕй диссагдӕр расгуыхтис мӕнӕ мӕ кӕстӕр ӕфсымӕртӕй Хетӕг. Табу нӕ дауджытӕн, загътой ӕмхуызонӕй дзыллӕйы хистӕртӕ. Дауджытӕн табу. Абоны лӕджыхъӕд канд махӕн нӕ, фӕлӕ фӕсфӕстагӕттӕн дӕр царды йаргъ кад у. Баззад разы Инал дӕр йӕ лӕппутӕй, иу сӕ сӕ иннӕйӕ сагдӕр, уӕздандӕр. Фестад йӕ бадӕнӕй. Кънйаз ма кӕм бадтаид, схӕцыд уӕззаугай йӕхиуыл Султан дӕр. Цъӕх обауы сӕрӕй акаст йе фсӕдтӕм. Хуры цӕстау Инал. Къух сӕм фӕдардта. Дзыллӕ фӕхъус сты. Тынг зӕрдиагӕй сын арфӕтӕ ракодта, бузныг сын загъта. Ацы лӕджыхъӕд уын, загъта, мӕ зӕронд сӕр, никӕд бон бафиддзӕн. Ма мын ныммӕлат. Фӕлӕ уал уе ппӕт дӕр абон, мӕ уазджытӕ, бахъӕлдзӕг мӕ кӕнут, суадзут уӕ фӕллад. Хайда-ха! Йе фсӕдтӕ бӕстӕ ныццараудтой. Ой, берекет, берсен, загътой ӕмхуызонӕй. Райстой та зарын, цӕуынтӕ дын байдыдтой, обауы цурты рӕгъ-рӕгъы ӕмныхӕй. Уыцы-иу абонӕй-иу иннӕ абонмӕ дзыллӕтӕ минас фӕкодтой Иналмӕ. Ахӕм куывд, ахӕм хъазт никуал фендӕуыд Аланы зӕххыл мыггагӕй-мыггагмӕ. Дунейы чызджытӕ симды лӕууыдысты, ай дзы хӕрзарӕзтдӕр, ай дзы рӕсугъддӕр. Еуӕддӕр дзыллӕтӕ иууылдӕр кастысты зӕронд Султаны чызджытӕм ӕдзухдӕр. Хистӕр Чабӕхан, бӕрзонддӕр чызг, марӕгдӕр, сабыр ӕнкъардгъуыз, фӕлурсдӕр йӕ цӕсгом. Сӕрды мӕйрухс ӕхсӕв растӕй йӕ цӕстӕнгас. Уымӕн уыд чызгӕн дӕр мӕйрухс йӕ фӕсном. Кӕстӕр Залихан, рӕуӕгдӕр, хъӕлдзӕгдӕр чызг. Кафты уӕд, симды уӕд калдта цӕхӕртӕ. Бакӕс, хӕрзсывӕллон, афтӕмӕй алкӕмӕн хуры цӕстау-иу ныррухс кодта зӕрдӕ. Арвы кӕрӕттӕй цыдысты сӕ курынмӕ алы уӕздан адӕм таубитӕй, кънйӕзтӕй. Никӕй дзы равзӕрстой, никӕмӕн бакуымдтой, афтӕмӕй кӕстӕр дӕр ахызт йӕ азтӕй. Зӕронд Солтан сӕ йӕ хистӕр ӕхсӕз фыртӕй ноджы фылдӕр уарзта, дардта сӕ буцӕй. Никуы дзы фехъуыстой уайдзӕф, тызмӕг ныхас. Цардамондӕн сын лӕвӕрдта йӕ уд дӕр. Афтӕ хъӕлдзӕгӕй фӕсивӕды иу хъазты никуыма фендӕуыд Ирӕй, Кӕсӕгӕй. Иунӕг Хетӕг дзы нӕ симдта, нӕ кафыд. Куывды йӕ ничима федта хъӕлдзӕгӕй. Адӕм ыл дис кӕнынц. Дис дӕр куыд нӕ кӕной, ахӕм хъӕбатыр кӕм расгуыхти тохы. Уым ма цы маст баззад уагӕр йӕ зӕрдӕйы, уагӕр цы зӕрдӕйы мӕт нӕу уым рохы. Уӕллаг уазӕгдоны бадтысты хистӕртӕ. Зӕронд Солтан сын ныллӕууыд рӕгъгӕнӕгӕй. Кувынмӕ пахампар, нуӕзтӕн нӕртон уӕйыг, афтӕмӕй ноджы лӕппулӕгау хъӕлдзӕг.